Pipiro TV na the new ogbonge news channel wey don come out. If you wan hear all the reigning news, everything wey dey happen for town, for our obodo country Naija, make you just subscribe, run down, follow Pipiro TV. Run o, run o, because na there everything dey happen. As my mouth dey sharp as I be parrot, na so I dey talk all the gist as e dey happen. Anywhere you dey, anything you dey do, make you no forget to come and subscribe for Pipiro TV, because na the place of gist wey you go dey hear every gist as e dey come for the street of the internet and as e dey come out for our country obodo Naija. Pipiro TV is na the place. Welcome. Subscribe. Don't forget to like. Don't forget to share. When you come sef, you go even listen, then you go tell your friends, even your enemies o, tell them to come to Pipiro TV, because na the place e dey happen. You go hear the gist as e dey hot.